Molweni, Kamalam Dingnosiviwe Matikinga, and welcome to our show, Rooted, a show where we talk about identity, culture, and social issues shaping our communities. On today's topic, we're talking about the preservation of indigenous languages. South Africa has 12 official languages, but English continues to be the most dominant language. And today, on today's show, we have our guest, Umama Upumezo Buzani, a recognized author and playwright, a performer widely recognized in South Africa. And one of her noted works is incwadi yakhe Uhamba Nam Ndipheleke, ofundwa ke lubanga ngabafundi bebanga leshumi kwizikolo zonke eMzantsi Afrika. Mama, wamkelekele ku-Rooted. Ndiyabulela kakhulu Nosi, ndiyabulela kakhulu Mthimkhulu. Ndizibulisele kumaXhosa amahle kuMzantsi Afrika uphela. Molweni. Before ke siqhubeke, umama also abanye benu bangamazi ebekhe wavela ke kumdlalo wethu wase-TV known as uGqeberha the Empire. Zininzi ke umama into azenzileyo, but namhlanje ke sizabe sifocuse kulwimi zethu zesiXhosa in the Eastern Cape Province. Mama wam, ubomi bakho ubunikele ukuba ubalise amabali esiXhosa, ubhale futhi ke udlale nakumaqonga omabonakude. Khasixele namhlanje ba intoni iyaku inspire shayo ba mawungene kule ndlela yoba ubhale incwadi futhi udlala kumaqonga ngolwimi lakho lesiXhosa. NdinguNopumezo Buzani, njengoba besekutshiwo ndingumangala uThiyano Ntshintshunde Mphandana, ekhaya kuseDikeni eKwakwa kwesikamabandla, ndintombi yakwaDawethi, ndilapha eGqeberha ngokuhlala, ndikhamified ke kwaChisana. Ndiqale ukubhala neminyaka eli-16, ndibhala imidlalo yeqonga. Ndisesikolweni ndiyabhala, uzukhumbule ke ngokuba ndingumntana wesikolo ndibhala ndine-English, ndiphinda khona ndibe nesiXhosa. Ngethamsanqa ke umdlali ndibhalile wafumana into yoba ube kanti udirekthwa ngumfana. Elaa xesha ndiqala kamubhala yayilixesha apha ekwakho abafunda besuka apha ezidorophini bendulelwa lixesha lezidubedube, so befunda ngaphandle. Ndafumana ke uMr Moyi owathi wanguye umuntu odirekthayo iPlayzone. Ndabuya ke yaphela ke leyo, ndabe ngumuntu omkhulu, ndangumama nalapha eBhayi. Kuthe ngo-1997 besendiyekile ubhala. Ngo-1996 olwaa hlanga lobhala ayonto ilibalekayo, ayiphume akhathali noba ungayibeleka uthini na. Ndafumanisa into yoba ndinayo imibhalo yam, makhe ndiphinda khona ndikhangele uba kungenzeka ndingathini phi na. Ndawufunqula ndaya kwa-Arts and Culture, ndafumana khona kwathiwa hayi apha kakhulu abantu babhizi kakhulu apha kubhalwa ipoetry. Le uza nayo ayonto siyihoyayo. Xa ndisendiyinqunqela ndikhawulezisa ke ngamafutshane, uMnumzana uBramzi Mawola endamnika i-synopsis, wayibona into yoba lena i-synopsis yi-poem, poem lena. Wandithatha saya kwenye i-conference ekhona eRhini. Ndabuya apho ndiqonda okay ndingumbhali, ndiyakwazi ukubhala i-poetry. Ndabhala ipoem yesiNgesi ngo-1997, u-Echoes from the Nest. Yayikuqala, yayizaba kokuqala ndisohlukana nabantwana bam ndisiya kuphangela ngaphandle. Na uzikhumbule into yoba xa ipoem iba yinto osuka, iba yimvakalelo engamandla ephushayo. Ndayibhala le poem, ugqiba kam uyibhala le poem, ndahamba ndaya eJoburg. Zange ndigqibe iveki apho, ndaphinda khona ndabuyela ebantwaneni. Ndabiza uBramzi, nantsi mani ipoem bendiyibhalile. Wayithatha uBramzi ipoem yam wayithumela kwakune-competition yaseScottsburg. Yabuya ipoem, wathi impumi uphume unumber 2. Unumber 1 ibe ngumntu omhlophe. Kulapho ndafumanisa khona into yoba xa ndikwazi ukumanyelwa ngabelungu, andizophinda ndibhale ngesilungu. Makabekho intlungu endiyivayo nanto endiyivayo nakhe ndiyabe ngolwimi lwam. Ndabe ndiyaqala ke ngokubhala ngesiXhosa kakuhle ngokukhulekileyo. Okay ke mama. Incwadi yakho mama iyafundwa ngabafundi bebanga leshumi kwizikolo zonke eMzantsi Afrika. Into enkulu leyo. Khasixelele ke ba kubaleka kangakanani ukuba
incwadi ezifundwa ngabantwana esikoleni yeyiphi indima edlalwa yi-literature ekugcineni ulwimi zenkobe ezawuthi ke lufundwe ngabantwana esikoleni? Uyazi bandiza kwenzela umzekelo. Uhamba nami ndipheleke bekhe wabekwa eqondeni iBaxter Theatre. iBaxter Theatre eseKapa. Ngobulelani Mabutyana. Ndabona into enhle apho kakhulu ukufumanisa into ba abantwana ngabaseKapa kwakugcwele kuthe qho apho. Kwakungagcwelanga abantu abamnyama bodwa, kwakhona abelungu. Wade wabakhona omnye umlungu wawo wabhala pha kwi-article yakhe echaza ebonakalisa indlela ekungumdla nokubukeka ngayo ukubona ulwimi luthethwa ngabantu balo. Abantwana ke ndafumanisa into yoba bayayithanda idrama. Idrama ke i-powerful kakhulu, inamandla kakhulu idrama ekuhambiseni, ekuthetheni ulwimi. Uyabona? Ndiyayithanda kakhulu ke into yoba undibuze lo mbuzo ngoba abantwana bethu ngoku bakuxinzelelo olukhulu. Uxinzelelo olukhulu olubangelwa kakhulu yimidiya. Uxinzelelo elibenza abantwana kube nzima bathethe ulwimi zabo. Akuxinzelelo olufuna naxa sebencokola njena ufumanisa basebenza i-voice notes. And ufumanise ngokunzima noba umntana makabe kanti uyasibhala. Uyasipela isiXhosa ngobhalo. Uyayibona? Yeah. Iliterature kulapho ke ngakumbi ukubhala ukusebenzisa ulwimi lwethu kulapho idlala khona indima ngoba ndikhe ndibava naxa bekota ufumanise into yoba no man uyayiva laa nto ayithethayo. Okay ke mama, ndithathe ke kumazwi akho esithi abantwana bafumana uxinzelelo kakhulu kwi-social media, kuthiwa ngamaphepha onxibelelwano. Khasixelele ke mzali wam uba ngokoluvo lwakho ne kuye kwenzeke ntoni kwindawo esihlala kuzo xa ufumaniseke uba ulwimi lwabo luye lusilela, luye luba ntengentenge kwizinto ezininzi. Yintoni esinofane sithi iyamoshakala? Ngoba ke nam ndifunde kwizikolo ezininzi, ndifundile ke namakhaladi, ndafunda nabelungu nabaXhosa. Kodwa ndingatsho uba ndiyakwazi usifunda, ndiyakwazi usibhala isiXhosa. Kwenzeka ntoni xa omunye umntana yena afumaniseke uba uqala kwakhe emncinci wayofunda nabelungu wade kanti uyophuma edyunivesithi? Abantwana bakhe yena okanye kokwabo iye idlale indima enjani leyo ngokuthi ke ilanguage ulwimi lethu lenkobe luxinzeleke kakhulu? Indawo ebuhlungu kakhulu ibekayo ngoba ngabantwana abasakhulayo aba bakhula bengakwazi ukuthetha ulwimi lwabo. Ulwimi ndidla ngokuthi ulwimi lufana nenqwelo, inqwelo ekwazi ethwala inkcubeko yethu, ethwala isidima sethu singabantu abamnyama, ethwala ukuzazi nokuzingca ukusuka kwisizukulwana kuya kwesinye isizukulwana kusetyenziswa ulwimi. Okokuba ngaba ke ngoku umntana uzawuthi emncinci abe kanti akakwazi tu ukusithetha isiXhosa, ikhona ingxaki apho. Okay. Endiqonda kodwa uba ingxaki apha enakho kodwa ukuba ilungiseke phaa naphaa kancinci, ingakumbi xa abazali apha ekhayeni bebenokhe nabo ke ngoku babone into yoba bayibone umonakalo ewenzayo into yoba abe kanti umntana akakwazi nozithutha. Ngoba ndiqinisekile into yoba xa umntana engakwazi nosithetha isiXhosa akakwazi nokuba eme athi mna ndinguMankala, mna ndinguVumiza. Akayazi yonke le nto ukuba kuthethwa ngantoni na. Uyabona? Ndiyakuva. Mzali wam, sizawuphinda siqhubekeke, masithi nje tsi ekhefini sizawuphinda siqhubeke nencoko yethu. And this episode is proudly brought to you by the Media Workshop, supporting community voices and storytelling. NdisenguNosiwe, sihleli naye ke umama uBuzati. Sasithi ekhefini. And welcome back to Rooted. Before ke siye ekhefini, umama besixelela ngento yoba kubaluleke kangakanani that abantwana bafunde ulwimi lwabo lenkobe. Siwuphostile ke umbuzo wethu ku social media. Sabuza uba
ukuba i-English nyani ke lulwimi loba umuntu afumane amathuba engqesho emisebenzi yonke lonto leyo, ingaba siyayeka na ilwimi zethu zenkobe ukuba zihle okanye are we sacrificing our languages for economic success? I-comment yokuqala isuka kuLizalise Dodi uthi yena, mother tongue is easier to learn because it's spoken at home, so from pronunciation, tone and general dialect is easier to grasp. Language also carries a cultural identity, and so no one needs to avoid it as an exclusion. Abuye ke nguMadiba Sopich uthi yena 100% Mdange. Why are we sleeping on our African culture? Because by ignoring the language, we are ignoring the latter. Okugqibela ke ikwanguMadiba futhi uthi uMadiba, yes, in a perfect world, from the bottom of my heart, ingaske kuyekwe nale English kum seriously. Mama, naba ke ababukeli babuya nezimvo zabo. Ingaba wena ke mama ungabe uthini wena ngezi zimvo zabaphulaphuli? Izimvo zabaphulaphuli ndiyazihlonipha kakhulu. Xa sinothetha ngokwaseneneni, ukulahla isiNgesi kunzima ufumana imisebenzi. Ayithi loo nto masilahle ubuni nobuzwe bethu sigobe uphondo. Ewe kufuneka sityile, kufuneka abantwana bethu bephangele, amathuba empangelo afumaneka kumazwe angaphesheya apho bangazofika khona bathethe isiXhosa. Kufuneka benayo indlela yokuthetha, yokunxulumana, yokunxibelelana nabantu bangaphandle. Kodwa ke loo nto leyo ayithi zilibale wena uba ungubani na. Ndiyavumelana nabo kakhulu. Kodwa masikhumbule into yoba nalo ulwimi olu lwesiNgesi maluhambe endleleni nalo, ngoba lokufuna ukuphangelwa apha, funeka kutyiwa apha. Ewe mayime yona le ndlu imile yena sikhomba sisithi kwethu apha kwaXhosa apha. Kodwa ke awakho khona kakhulu amathuba omsebenzi, ngoba uyafumanisa uba kwalapha akho ngqesho. Ufumanisa uba umntana ufumana umsebenzi phesheya abe yena enkonye engakwazi nokuphuma ahamba yothi athethe isilungu. Uyabona? Yeah. Ndiyakuva mzali. Ngaba ke ngoluvo lwakho ingaba ilizwe lethu lenza ngokwaneleyo ukugcina ilwimi zethu zenkobe okanye ukuzikhuthaza uba mazithethwe okanye zifundwe? Kuyazanywa kodwa akwanelanga, ngoba nangoku ndiqinisekile sele ngutitshalakazi phaa eklasini akasoze ayigqibe imizuzu emihlanu ethetha nabantwana, nditsho nabaka-8 engakhange asebenzise igama lesilungu. Kukho into endiyaziyo, into yokuba ekuthetheni ulwimi lwakho naxa uvakalisa izimvo zakho ikhona inyani. Zakwenza umzekelo, masithi uxabana nesithandwa sakho. Xa usithi kuya I'm sorry, uyiqhelile laa tone, and laa tone ka-I'm sorry uyiqhele kwifilimu ethile, bemamela ifilimu wayemva lo mlumkazi esithi I'm sorry. Kanti xa usithi kuye xolo, yabona ikhona inyani iphuma kuwe isenyanini ingene kuye ifike izinze, uye emakujonge ucela uxolo. Kufana naxa usithi ke ngoku ezawuthi ubhuti ke ngoku kuya, eyi ndiyakuthanda, uyabona, ndiyakuthanda, uyitsho isuka kuye ngaphakathi ingena kuwe entliziyweni ifike izinze. Kanti xa isithi I love you ibiviwe, ikhunyiswa, ibiviwe ngomeni, ibiviwe kwenye indawo, kuwe ifika idada ngaphezulu. Kanti xa ikhupha kuye ngaphakathi ngesiXhosa sakhe eyivile, izawufika kuwe izinze. Yebo. And ke mama kule ndawo ethethayo badla ngothi ke abantu abazali xa beqeqesha abantwana athi umzali ingathi xa ekhumsha ingathi ayina-weight, kanti ke xa ithetha ngesiXhosa noko inayo indawo efike ihlale kuyo. Ndithi ikhona inyani kuba kulweli. Okay ke mama.
Ngoku ke xa sithetha ngezikolo ke incwadi yakho nayo iyafundwa ezikolweni. Ingaba zona ke izikolo zidingeka ukuba zifake uxinzelelo okanye yintoni efuneke bayenze ukuqiniseka uba abantwana bayafunda ngeelwimi zabo futhi bayakwazi ukuthi naxa bephume esikolweni bakwazi ukuthi bathethe nabantu xa sebefika elizweni okanye kumanye amazwe. Ingaba zona izikolo zenza ngokwaneleyo na ukubeka istampu ekufundiseni abantwana ngeelwimi zabo? Apho kubantu ebendikhe ndahlangana nabo kwizikolo ebendikhe ndahlangana nazo ndifumanise into yoba bayasebenza, bazimisele into, bayayibona nayo indima eyenziwe bubukoloniyali ekutshabalaliseni ubuntu bethu. Bayayibona nayo ingcingo esikuyo ngoku yozama ukuphuthaphutha amasiko nolwimi lwethu, ngoba amasiko ahamba kunye isithethe sihamba kunye nolwimi. Mna okokuba ngaba apha emfundweni uba ngaba bekunobakho nje kubekho qaqobana mhlawumbi lithile leengcali ezifundileyo, abantwana bethu abafundileyo, khe kube khona nje i-app mhlawumbi abayivulayo apho kuzawusetyenziswa khona kube kumane kufakwa amagama, indlela zokuthetha amagama. Nani uyabona kubantu abasebenzisa lo mqhafazo, abantu khe basebenzise ke ngoku bayeke ukuthumela amazwi, khe babhale, bayeke ubhala ngesiNgesi, umntu akayibhale ngesiXhosa aqhele ukubhala. Uyabona, ndiqinisekile uba singade sifikele lapho sifuna ufikela khona. Okay ke mzali wam. Unguye ke nomntu othi adlale ke kumaqonga apho kuzawuthi uye ne-actress. Ngokubona kwakho okanye ngoluvo lwakho, yeyiphi indima edlalwa ngababhali kunye ke nabaculi ekugcineni iilwimi zethu okanye bona indima yabo ithini ekugcineni iilwimi zethu okanye ulwimi lwethu lwenkobe kwizinto esizibukeleyo okanye kwizinto esizifundayo? Okay, ndizawuthetha kuqala ngam. Ndinemidlalo yeqonga ede yamine apho ndisebenzise isiXhosa ngelikiqi 100%, kungekho nto ibitheni. Ndiphinda khona kunyaka ophelileyo ngo-2024 ndise umdlalo eRhini, igqobele esandleni, weza nembasa ibisisiXhosa, ungakhange uxengwe. Kulo nyaka apha eNelson Mandela Bay Theatre Complex bendine-production phaa, bendinomdlalo weqonga phaa, Ifana Nkosi, nayo Ifana Nkosi ibisisiXhosa. Into ebendikhe ndayibona ke ngexesha apho ndakwiGqabi eRhafi Empire, ndifumanise into yoba apho abadlali apho basilela khona kulapho bayafuna bona uguqula, unikwa iscript sisisiNgesi. Ufumanise into yoba ke ngoku bayafuna ukuguqula bayise esiXhoseni, kodwa ufumanise ingxaki phaa ekuguquleni. Okay. Uyabona, kulapho ke besingamanye amaxesha ngoku besephaya abanye bedla ngoncedisana kanganjengoba ngelaa xesha kulaa mizuzu sizifundelayo. Ndiyakhumbula kakuhle uBulelo Grootboom ebedla ngokuthi xa ndizawungena naye esetini athi masikhe siqale mama, khawuve maqale ngawe ndive kuqala uba wena uthini na, akwazi ke ngokulandela. Uyabona, andinawuxoka siyizamile kodwa ke ingxaki ibiphaa ekuguquleni ke ngoba lokhu ufumana iscript sakho isisiNgesi, and ufumanise uba ngoku bafuna into yoba aba-contextualize. Okay. Bafuna ukuguqula le nto ngokwemagama abhaliweyo. Ufumanise ngoba iyalahleka ke ngoku, ayiseyiyo limi ibhaliwe. Ya. Okay. Hey mama, mayibeka kamnandi. Baphulaphuli be-Rooted, masithi tsi futhi sikhe siyothi sithini sisele amanzi. Unendlebe nje unetyala. We'll be back. Enkosi.
Welcome back to Rooted ke. Sisahleli naye ke uMama Ubuzane, i-author yethu kunye ne-actress yethu. Umbhali ke othe wasibhala incwadi yethu emnandi ibanga le-10 uhamba nami ndipheleke. Mama, sizawuvala inkqubo yethu. Amazwi akho ke oba ukhuthaze ulutsha okanye ababhali ndingathi abasakhasayo abangekazi publish incwadi zabo. Umuntu othi mhlambi xa ehleli mhlambi ke ngumntwana osekwa grade 11 okanye ngumfundi osese e-university okanye omnye wenza honors wenza masters, ungamotivate uthini njengamntu ke seyihambile le ndlela? Wena athini ke ingcebiso kubantu abatsha abasafuni nabo ubhala incwadi zabo ngolwimi lwabo? Inkosi kakhulu Musi. Ndiyalikhuthaza ulutsha okokuba lubhale ngolwimi, ngoba ulwimi lukwenza uzinze, ulwimi lukwenza into yoba uzithembe, ulwimi lukunika laa nto uba uzazi uba ungowalapha, lukunika ulibala ikhaya. Xa ubhala ngolwimi lwakho ubhala ngokuthe gabalala. Akulungisi into yoba kanye funeka ndiyazi uba ndizawumanyelwa ngumnumzana othile ayibone into yoba yena uba ebeyibhale ngolwimi ngeyithe le nto yakho. Ulwimi lwethu ngenene lona luyafuna into yoba luhonjiswa ngabantu balo, ngabantwana. Ulwimi lona luyafuna into yoba lubhalwe, luhonjiswe, lubhalwe lulungiselelwe isizwe esizayo, ngoba nathi sisezinyaweni, nathi siye sathi cu emva kwabo bebekhona ngaphambili. Babekhona ke, ndiqinisekile njengangoku bendikhe ndawabona akhona amahlumelo, bakhona abantwana ababhalayo, bakhona nabantwana endibancedisayo. Ufumanisa into yoba umntana unawo umbongo anawo, ndiyakwazi uba ndithi mna ke ndithumelele siwujonge sobabini sisebenze ukuba ndingawubhala nobhala imibongo. Uyabona, ndiyaqiniseka into yoba ekubhaleni kwethu, ekuzeni kwethu neencwadi ezifana nohamba nami ndipheleke, nencwadi ikhona incwadi yami imida iseBoston University. Uprofessor uZoliswa Mali uyisebenzisa khona kwiprogram yakhe ye-African Languages. Zizinto ezibenza ke abantu ufumanise into yoba xa ekwazi umntu ongumama olapha e-Eastern Cape abhale ngolwimi zokuphinda khona kubekho incwadi yakhe indande iyongena phaa kumaziko anjengoBoston University. Ibenza abantwana nto bafune nabo ubhala. Ndiyabakhuthaza kakhulu. Onayo ingxaki yena ndikhona, makandikhontakte. Ukhona umntana ngoseKapa ebendikhe ndamnceda wade wandithumelela neemarks zakhe ufumane u-89% kuloo nto ebeyibhala. Ndingumntu kakhulu oncedisa kakhulu. Ukuba ngaba umntu unayo ingxaki nalapha eBhayi, ndinayo inambara yam, ndizandishiyela bona bayifumane bandikhontakte. Ndiyazinika nakanjani na umzuzu, ndiyawunika umntu i-awari ndihlale naye ekuloo ndawo singazange sabonana, but ndiyayazi uba bakhona abantwana abathe babhala baphumelela kuba bendisebenzisene nabo kakhulu. Yabo. Xa sizawuvala ke mamam, sibulele kakhulu kunye ngexesha lakho. Ndicela nje into eyi-1, uthini umyalezo wakho kwilizwe ngokupheleleyo about ukugcina iilwimi zethu xa siwavala? Okokuqala ndibulela kumaXhosa amahle ngoba bandithembe. Ndithi xa ndithe ndeza nento ngaphambili ndabeka ndaphaka, ingulo wathatha icephe wakhelela. Wakwazi nawo waphinda khona wafunzela komnye. Ndibulela kakhulu. Ndinethemba lokuba ngaske sonke sikhumbule siyazi into yoba le suku yona lidabi eli suku lokubuyisela isidima sethu. Ndinethemba lokuba abantwana bazawubhala, ababhala basezawubhala, kusezawuqhubekeka ukubhalwe. Sizawuyeka uba ngobuphondo kuba sicinga into yoba thina singabona bakhe bancinci, asikho bancinci. Hayi, enkosi mamam, bekumandi uba nawe.
And to our viewers, thank you so much for tuning in, and I hope nawe ufundile njengoba nami ndifundile, and sizawuthi sizame ngamandla ethu ukuthi sizame ugcina ilwimi zethu ukuthi sifundise abezemvini kwethu. Stay rooted, stay grounded, and this is your girl Nosivio Matikinga, uRhadebe Mthimkhulu Bongane. Have a good one.